Еренә күрә йыры, яшәү күрке яры менән. Елай районы Юлдыбай авылында ла йыр-моңга бейеүгә маһир кешеләр яшәй. Профессиональ сәхнәгә күтәрелгәндәр лә бихисап. Моңлы мөхиттә үскән Фәрит агай Амантаевтан да бынамын дигән артист сыгыр ине. Баднатһыҙлығы, оялсанлығы ҡамасау итте микән? Һәүәҫкәр сәхнәгә лә ул олоғайғас ҡына баҫа. Әрмелә лә аҙаҡ ауыл хужалығы техникумында, эш башлағас Юлдыбайҙың 80-нсе һөнәрселек училищеһында ла күмәк кеше ҡатнашҡан сәхнәләрҙә генә сыға. Уның сәбәпсеһендә мине ысын әйткәндә көсләп йырлатҡан Уйланов Хәйҙәр булды. Бында военрук булып эшләй торғайны. Шул сығарып мине йырлата торғайны. Шунан ошо ауыл культура йортонда төрлө конкурстар битенде. Мына элекке художество етәксеһе Мәҙинә Исаутова, шунан театр етәксеһе Ғәлимә килә торғайнылар миңә. Әйҙәле нигә концерттарҙа ҡатнашырға. Шунда мин сыҡҡылай башланым, мин яйлап ҡына, ҡабаланмай ғына. Шунан һуң Хәҙисә Ғабдулловна дигән Рәжәп Хөсәйенович Нанырғоловтар ирле хатынлы, улар мәктәптә эшләнеләр. Музыкаль мәктәптә. Шулар икән безнең училищеға килеп, ошо йыр буйынса өйрәтә торғайны. Иң беренсе баяғы Хәҙисә Ғабдулловна әйҙәгеҙ әле һеҙҙә ирҙәр күп, ирҙәр вокаль ансамбль төҙөп ҡарайыҡ дигән фекер әйтте. Мин шул ерҙә яйҙым, 6-7 егет анда йыйылдык бит инде. Ирҙәр ансамблен бик матур ҡабул итәләр. Беҙ иң беренсе гастролебеҙ Күмертауҙа ошо ансамбль хорҙарҙың фестиваленә барҙык. Шунда 2 йыр тәҡдим иттек беҙ. 2005 йылда халыҡ исем алдыҡ инде. Туҡһанынсы йылдар башында ойошҡан ирҙәр коллективы тарҡалманы. Башҡортостандың төрлө тарафтарында Өфөлә сығыш яһаны. Берҙәм ансамблде Фәрит Амантаев етәкләй. Сәхнәгә бер аҙ өйрәнә башлағас, 1997 йылда һәүәҫкәр артист үҙенең һәләтен, көсөн район конкурсында һынап ҡарай һәм гран-при яулай. Йырҙың күңеленә итеп аңлатҡыһыҙ ҡыуаныс килтергәнен аңлап алған ир, Юлдыбай мәҙәниәт йорто коллективы эшкә саҡырыу менән оҙаҡ уйлап тормай, булмышын мәҙәниәткә бағышлай. Һөнәргә өйрәтеү мастера булып. Шул эш менән мин 23 йыл анда йөрөнөм. Уға унда эшләгәнемә үкенмәйем. Унан киттем, әҙерәк уже өлкәнәйә башлағас бит инде. Бында нығыраҡ саҡырғандарҙыр инде. Шунан ташларға туры килде анда. Бында нығыраҡ саҡырғас, Шәрифән ағай Шәкәрйәнович Сәйитов, ул ныҡ көсләне инде. Ул Башҡортостанның атҡаҙанған мәҙәниәт хеҙмәткәре бит инде, баянист. Беҙ уның менән эшләнек инде, ысынған әйткәндә. Синтезатор нәмә менән мин эшләмәйем, только баян менән. Шәрифән ағай Сәйитовтың әрһеҙлеге һәм тырышлығы менән Фәрит Фәхри улының быға тиклем боҫҡып ятҡан маһирлығы асыла. Миңә уны алдан әйткеләй торғайнылар. Халыҡ йырын өйрән, һинең тауышың барырға тейеш дип. Мына Кайык Берден бер заман әйткәне булды. Мына Ҡурайсы Нурғәле. Шунан бер заман баяғы Шәрифән ағай әйтте бит инде. Фәрит, әйҙә халыҡ йырҙарына күсеп ҡарайыҡ дип, һинең тауышың бара шикелле тине. Иң беренсе уның менән һандуғас төрөндөк. Моң дарьяһы арбай, сихырлай уны. Үҙенә, һәләтенә ышанысы арта, репертуары байый. Оҙаҡламай халыҡ моңдары менән республика конкурстарына йөрәт итә. 2005 йылда оҙон көй конкурсында дипломант исемен, Сөләймән Абдуллин исемендәге халыҡ йырҙарын башҡарыусылар бәйгеһендә гран-при яулай. Барыбыҙға мәғлүм, артист халҡы гелән мажаралы һәм мауыҡтырғыс сәфәрҙә йөрөй. Туймазаға бардык оҙон көй конкурсына. Шунда кешеләр менән аралашып, шунда йөрөйһөң бит инде.
Жюри аңзалары. Анда Жолай Гайнединов бар. Федора Килдиярова. Sonuç kele көрнеклі шәхестер бетінде, жюри аңзалары. Сонда файла өріп атайынық. Bir kişi geldiler, bir ülken güne. Kostum ismin Ferit. O Ferit kostum. Yen yaralamay da ötüp giderin ol. Deyip men dedim, "Neşe olaydı böyle деген. Gaynidenof'un kostum түгел meni ol." Deyip bir aytıp gitti. Ederek görüydür bir hatın gelip solaydı aytıp gitti. Yola Gaynidenof yenin kostum deyip. Alar yen yenge hangende onda deyda koyalar. Sonan uğa bir nemel öndüşmedim. İsmulla Dilmuhamedov'tun jubileyin ötkeremiz. Yakub Ağlı'nda. Sonda Yolay Gaynedenov kelgen eni. Aytım tuttum da. Beni solay dip eyteler biteli. Nesi koyla hayal degen. Olay bolsa ida davaynik bulayık da koyayık dene. Hazır meni göre davaynik diyor. Һөнәрселек училищеһында эшләгән йылдарда талантының тагы бер күркәм ягы асыла. Һәләтен апаһы Юлдыбай халык театрының әүдем артисткаһы Гөлнур Кугашева шәйләп ала. 1990 елда Юлдыбай театрында Ишмулла Дилмөхәмәтовтың «Тере тупрак» исемле пьесын сәхнәләштерер өчен Өфөнән Курайсының хәләл ефете актриса Әнисә апай килә. Тамашала Юлдыбайдың бөтә талантларын туплай. Ул спектакльдә лә күп кенә кеше катнашты. Уфага лә барып куйып килдек аны. Шуннан бер рольгә кеше тапмайбыз. Эзләйбез бөтә Юлдыбай буйлап. Шул барамы, был барамы дип, мен дим туктан, мен Фәриткә әйтеп карайм. Фәрит, әйдә, профессионал белән эшләп карайык. Bir казак роліне кеше тапмайлар. Син шул спектакльдә булдыра алаһың, әйдә. Дип әйткәйнем, ризалашты. Мына килеп сыкты. Шул тиклем матур. Ул спектакльдә ошо авыл тирәләрендә күп койдык. Безгә 7 кешегә шул спектакльдә катнашкан 3нче халыкара конкурсы лауреаты исемен бирделәр. Салават Юлаев та Фәрит Адналин ролен башкарды. Мен аның Салаваттың әсәһе ролен башкардым. Бик яратып карандылар. Спектакль шундай шәп килеп сыкты. Кыванышым, яванышым, булда Уралда. Йыр канатлы, нур канатлы, сыңырау тырнақа. Уралы қайым, тылғаны Уралы Тура юлдан таныш булмаган хукмакка тәвәккәл, батыр йөрәкле кешеләр генә басырга баҙнат итә. Иллене артмаклагас, яраткан эшен, күңеле тарткан шөгылгә алыштыруына үкенмәй Фәрит Амантаев. Кайда гына сыгыш яһамаһын, республика конкурстарында, Өфөлә конгресс-холл сәхнәһендәме, Фәрит агайның йырдары йөрәктәргә барып җитә. Үзенең табигыйлыгы менән арбай. Хәзерге мәлдә мәдәният йортының 30 кешенән торган тату коллективын итәкләй. Илһамлы мәлдәрдә йырҙарҙа ижад итә моң ияһе. Өйҙәге тыл көслө булғанға ла, Фәрит ағайҙың эштәре ырай, уңышлы миҙгелдәре күп. Мен клубка барайым әле. Мені саҡыралар. Концерт ҡуйырға ярҙам итеп саҡыралар дигән бер һүҙҙән төшмәде ғой. Ул концерт ҡуйып, сит ауылдарға ла күп йөрөнөк бит инде. Ҡайтаң 2-лә, 3-тә төнгө төрлө ваҡыттар күп булды бит инде. Ҡаршы бер һүҙ ҙә әйткән юҡ, әле лә әйткән юҡ. Ул яҡтан минең тыл көслө дип әйтәм. İşimiz de vardı. Mal da göttük. Tiginde bir üy alında eretlep yaşanak. Hadi ikincige üy alıp saktık. Eysli üyde işleme gelgene şunda yürü. Üy işlerinde karan indi.
ошо үйдө алып чыга алмас энек деп ойлайм менде. Кошкурт күтөбүз, мал күтөбүз, халдан келгенсе балаларга жардам этебиз. Бүт ярлаган жерларымда яратам. Ул клубта гел электен да жүрүнү, ул мен кыш бабай болуп да жүрү турган, училищеде иштеген сагымдала. Мен ага бир вакыт аяк салмадым. Клубтар келип попросить телер, мен һәр вакыт за болду менде. Электер урамында турдук биз. Анда үй жакшы. Сонан соң үлкен малай Илдар үйленгөс. Уга жола боюнча битин үй төдөргө керек. Біз бура сатып алдык да, ана ушул хәзер турган үйгө алып барып утырттык да, уга үй ишлей башланык деп әйтергә керек. Ишлей башламанык да эле, алар тотуп алдылар, Сибайга күстеле китти. Сибайга күсүп кеткәс, ул бураны кайда кыркылып ташлап болмай, дейде эшлеп карайык эле деп, эшлеп алдык да киттик. Үлкөнөгөс кеше үй эшлеймин деп әйткеләр дә булды инде. Ошолай да кызыгып китеп, эшлеп коюлду инде. Хәзер менә Аллага шөкер, 8 ел онда яшәймен. Амантаевтар гаиләһендә тәү күрүдән күзгә ташланганы ябайлык, үзара татулык. Балалары башлы күзле хәзер. Илдар менән Гөлдәрдәре үз дөньяларын корган. Фәрит агай менән Таңһылыва апай дүрт иянгә олатай һәм өләсәй һөюен өләшә. Төпсектәре Ирек аспирантурала укый, тарих буенча диссертацияда. Тормышынан риза Фәрит Фәхри улы. Мәңгелек мөхәббәте җәмәгате менән 36 ел гомер бергә үтелгән. Дөньялар имен, алда гөл торганда, күңелдән йөрәктәргә көйен майда ягып, йырдар, кабатланмас моңдар ургыла.